Saimano Tripurani laibumao taklaino puila je bishesh khlai je double engine ni sorkar 2018 ni por swlaimani por hoite Tripura hasteni bishesh khlai chini Tiprasarok chongmani je yaksi hapangno norkhe Tiprasarokni aswk development wngnai je tei sana hamliya. Ar o Roman script bai swikheno FIR hwnwi je sajakmani, je abo bwswk jora tei hamkrai wngnai, borok srai srai khe tabuk nugwi tongkha. Chwng borok srai srai khe sakha, chwng bono swngkha, bo chwngno sao, Roman script bai jodi exam rwkhe khata tannani bagwi o jaga o teacher kwrwi. Hwnkhe chwng bono swngkha, o jaga chini president bo tongo, chwng swngkha bono. Hwnkhe je sir je chakri mannairok, Kokborok teacher mannairok, borok ki MA, BA poriya karwi chakri mankha. MA, BA o to Bangla tei Roman kainwi khorok baino swinani scope tong ble, hwnkhe bo bahai khe Roman no siya ba? Hwnkhe chwng abono swngkha, bo aboni kunu uttor rwi manliya, bo sao tamo hwnwi CBSE ni simi letter phai ba. Ar Mukhyamantri Bidhan Sabha bwchagwi tamo hwnwi sa, CBSE ni simi chwng Roman Bangla duita bai khlainai hwnwi bo saklai se rwkha bo. Hwnkhe aboni to kubui mangpili nukjakkha ble, je Tiprasarok bo bahai khe o double engine ni sorkar double double babe thokai tong. Hwnkhe abo to srai srai kok, TBSE bo tongkha Tripurani Shikha Doptorni under o, kaisa Rajya Sorkarni under o. CBSE abo central government ni under o, abo chwng manio. Kintu TBSE board abo to state government ichha khlai khe abo khlai man ble, tangwi khlaiya ba? Main kok wngkha tabuk je bikhrarokni jwngjal, rwng swrwngnairokni jwngjal, scholarship mayani jwngjal, abo hai jwngjalni jorago jokhon te chini Tiprasa amchairogo, chini Tiprasarok, tamo ADC o je proshasono khomota tongnairok, borokni against o, Rajya Sarkar je khomota tongnairok, borokni against o jeswk khorang tisanani twrwk twrwk khlai chengkha. O khorang tisamanino jeta THTY ni secretary saka, bahai khe abono nornai, aboni bai kaisa scope rwi rwkha, political scope, je chwng norokno abo hai kaisa scope rwi rwkha, norok abono twi protest khlai di, lama kasu di, abo khlai di, o theke tamo wngnai, norokni bo political phaida, chini bo political phaida, norok emotional game thung di, chwng chini jaga emotional game thung. Abo hai se, jeta hoito ano bui tamo comment o onek swi musuk hinwi kutuknai, kintu abo real fact, bastob salsa salsa ma gosinai, jeta chwng 2018 o BJP sarkar swlaimani pore chwng bar bar saka, 21 jora twi saka je BJP Tiprasarokni hamkrai naiya, bini pore tabuk borok bujikha twrwk twrwk khlai teisa phaimani pore. Yes, TSU, TUF rok je kok samani abo kubui. Tini bo o kokno chwng sao, TUF, TSU bwkha thani sao chwng. Kubuini loge chwng sao. Tabuk je choli tongo emotional game plan. Borok rok tabuk nugwi tongo ADC ni bahai obostha. Da Kumud o jaga saka. Tabuk rok tei ADC ni sebok khlainai rok chakri se maya oi tongkha. O condition borokni. ADC ni school o matro ekjon duijon teacher, school bondo wngnai naikha. Aboni bai chwng jeswk ADC ni EM, CM ni aro letter ri, borokni time kwrwi pho. Phekba Shillong, Delhi, o jaga berainai khe borokni time tongo. TSU bai malaini borokni jora kwrwi. Borok Tiprasano khati hamjaknai bile tamo hwnwi saka ba ADC o borok khomota phaina swkang. State government rang rwya hwnkhe gathi busta twi lama o nokhornai. Minister ni nok gana khe kobong twi thunai. Koijon thukha, borok ano salai. Koijon EM, MDC thangwi borokni kobong twi khenta twi thukha salai. Khe abo tabuk borok rok buji tongo. Tiprasarok jang khorang tisanani chengkha. Abo tabuk bahai khe borokno nornai. BJP sarkar, state government, tabuk khe Tipra Mothani ADC government no bahai khe borokno mileage rwnai. Thungdi, emotional attack khlai di. Abo hai tabuk script kaisa rwi rwkha. Khna obviously bo wngnai lama kasunai. According to rule onujai highway kasui miya. Left government 2018 ni swkang jeswk tongo, IPFT rok ek mas jora romwi kasukha, borokno TSR police rwgwi ulta borokno security se rwkha. Phiyaba chwng nukha na bole CFO 10 rang ba ekdin kasumani guli kokjak khna bole ang tini o jaga aswi sai rwkha. Khna borok lama kasu nainai, borokno koi ghonta achuknani rw norok naidi. Jokhon police lathi charge rwnai, atong, "Ei, wansa rok chwng ate khlai, ate," abo se emotional, abeg bai thwngnani. Jeta chwng TSU, TYF totally aboni birud khlai. Thik ase, chwng borokni demand no support khlai mano. Kintu o jorago bondo ringwi kwbangma 11 ni exam tongo tabuk. 11 ni exam choli tongo. Borokni exam no dera rwgwi tabuk form fill up choli tongo. JBT ni form fill up choli, entrance ni form fill up choli tongo. Borokni abono dera rwgwi Kailabari ni aswk important ya, nwng Kailabari ni simi yakarwi rwnai, ambulance simi yakarwi rwnai. Aboni se important to nini exam bole, bini future nosto wngnai. Job ni bagwi kwbangma borok tabuk khabrumwi tongo, borokni abo nosto wngnai. Chwng koinai norokni democracy right tongo. Chwng norokni dabini proti purno somorthon chini tongo, no doubt. Chwng chini Kokborok development ni bagwi chwng kuno jaga sacrifice khlaiya TUF, TSU. Karon jodi itihas norok naikhol khe chwng bwkhago phan sotoni sai mano. Dhananjay Tripura hai borok Kokborokni bai thwikha, kintu chini jara Tiprasani kokni bai chirikhoknairok koijon soi tongkha borok nugwi manglak. Chwng sai mano, chwng kha sotoni sai mano. Ar chini sorkar no ekmatro tongo jeta solution rwkha. Amani kok, eto dirgho bosor Congress sorkar ni simi chengwi, tabuk Tiprasa ni kok sanai borokni sorkar bo tongkha. Tangwi Kokborok ni kok swikriti manliya ba? Chwngno kwbangma borok comment khlai lai, tabuk kutuk laio. Norokni jorani bagwino, norokni bagwino chwng atini ati khe choba ma khlai. Khe chwng sana masa, Tripura rajya achaimani only 25 bosor ya ble. 25 bosorni swkang khe Tripura rajya kwrwi diba India ni map o. Aphuru khe tangwi Kokborok kok swikriti maya ba? Tabuk khe tangwi phai swikriti mankha ba? So chini main kok wngkha, chwng sida kok, clear kok, poriskar kok wngkha. Tabuk chini borok tei kaisa kok sana naio, borok dabi khlai se abo hai mano. Tabuk to opposition leader bo norokni, cabinet o bo norokni, ADC o bo phan norokni, demand khlai di, MLA bo norokni kwbang, demand khlai di, thangwi montri bai salai di, abo hai khlai di. Tamoni bagwi nwng chwrai rokno ni emotional game khlai, student rokno nwng tangwi politics o rohorwi di. Matro 11 din se exam. Borok ki tabuk porinai, naki nini politics o involvement wngnai? Abo belai no dukhujonok kok, borok ano jeswk phano kaham ya hinthok, but kubui fact abo. So chwng abono koinai, joto lukurokno tei nai tongnai, jara strike wngnai, chwng borokni demand no support khlai, borokno bo chwng request khlainai, at least rwng swrwngnai rokno jwngjal khlai ya twi, borokno bo jate exam rwnani sujug rwna twi, jodi exam rok tong khe school school rogo, tei job rokni bagwi jara application borokno bo jate abo hai wngna, mane kunu jate create ta wngthok, borok andolon khlaina mano democracy country, chwng borokno, chwng saya je borok bondo khlaimani abo kunu chaya. Borok strike ringwi no mano, phiya khe ba jate tong kwchang tongna wngthok, jate tong kwchang wng ta dera thok. Last o ang sai pai rwnai, abo wngkha, chwng nukha ani aro bo kwbangma abo hai message phaikha, je khwnani simi pura bondo wngnai, Agartala tongnai rok, Tiprasa rok kwchai tongnai rok, norok nogo kiphil bai di, mairung manglak atwi, abo tamo kok? Abo hai khe to jotoni problem wngnai ble, 2018 o IPFT rok Agartala o gondogol khlaiwi, bejal khlai laiwi, chwng TSU, TYF, GMP, even left government sorkar tongwi bus reserve khlai, TSR age bise khlai Omorpur rogo twlangwi rikha. Kwbangma chwrai rok marksheet manliya, chwng GD entry ma khlai rwkha TSU ro adong rok thangwi. To abo hai jwngjal jate ta wngthok, norokni thani abono request tongnai je BJP sorkar chini bagwi purapuri babe je babe hamya khlainani nai tongo, karon booth sabhapati srai srai khe Doctor Lotul Debbarma bo khoroksa BJP ni ex MLA, bini chithi bo phunukha, bo je kuno mote borok Roman script naiya, naikhe Devanagari bai swidi, nato Bangla bai swidi. Otul abo norok joto sai mano. Khe chwng bini against o khorang tisadi, borokni against o khorang tisadi. Norok aboni sai norokni borok kwbangma borok sudu 25 bosor no se kutuk laio. So abono ang norokno paithak kok tong kwchang khe jotono protest khlaina nangnai. Chwng o demand rokno twi jate phainai salo chwng TSU, TYF, chwng Roman script tei Bangla script duita script bai no wngthok. Karon tabuk bo Gandachara, Roisabari hai area rogo kwbangma hai Bengali medium ni satro satri tongo. Borok bo jate abo scope manthok chini mani kok development khlainani bagwi, chini demand Kokborok kokno eighth schedule o danani bagwi chini achaimani simi se duita organization ni tongo demand no narwino bwskango choba khlainai. Acha, tabuk TBSA tei CBSA rok bwskango exam rwna thangwi tongo. Nok tamo nok TSU wngwi borok no bomo hai bai exam rwdi hwnwi kho. Ar na Roman script na Bangla. Jehetu borok to baksa baksa Bangla simaya, borok registration khaikha, Kokborok no registration khaikha exam rwna bagwi. Borok Bangla simaya, hwnkhe borok Bangla bai bahai khe swinai tabuk. Nok bomo hai kobong tongmani. Actually, 1789, 1789 to, 79, sorry, 79 o je Kokborok je recognition wngphuru, aphuru kuno ekta nirdisto horokni kok kintu aphuru sajakya o jagao. To aphuruni simino chwng kwbangma borok chajakmani chajakyani tongwino tongo, kwbangma bhasha commission ni kokrokbo bui sai sawino tongo. Phiya chwng borokno abono koinai jara student rokno. Norok panic wngnani kunu kok kwrwi, booth sabhapati bo jeswk phano sathok, bo tamo wng tamo wngya norok nijini, tamo nwng chwraini simi se English medium ni student, Roman bai pori phaikha. Nini pokhe ta suddenly sombhob ya nwng Bangla bai swinani. Nwng swidi, bini pore jodi nwngno jodi kunu jaroni fail khlai rwkhe, ba mark rwya wngkhe, aboni against o chwng khorang tisanai, chwng nainai. Phiya ba nwng swidi hai se. Karon aboni swkango chwng nukha Ompi hai, Borkathal hai, school rogo abo hai kothoma wngkha kintu. Even kwbangma headmaster bini khata naimani bagwi 2 mas, 3 mas ni salary porjonto bono rwya khlaikha. Chwng abo nukha. Kintu bono fail khlai rwi manliya. Reason tamo? TSU bai SFI no kintu puila chwng thangwi o Omorpur ni gothona rokno twi chwng puila chwng deputation rwnai. Kintu chwng bui hai aswk nijeno advertisement khlainani proyojon hai kha khlaiya. Aboni bai chwng koinai norok swidi, karon norokni pokhe to hothat khlai change khlainani sombhob ya. Karon panic oi tongo kwbangma borok bini pokhe. Karon 11 din swkang, ang abono nono sakha bwle tabuk, jimo kaisa bwskango Lok Sabha election, abo kaisa political matter se. Nwng jodi o kokno hwnkhe nwng 3 mas swkang saklai di. 6 mas swkang saklai di. Bangla bai simi swidi Roman bai ma swi. Nwng tangwi 1 mas swkang saklai ba? Nwng 1 mas swkang saklai khe to chwrai rok to preparation nangwi tongjak. To abo like a political game, o game o rwng swrwngnai rok ta kwlai di. Aswkno norokni thani. Tongmano fail khlai rijak kha aswk student borokni life bong hai wngnai. Na fail khlainani to kono scope se kwrwi. TBSE ni system tongo, madhyamik board ni system tongo, khatari checking khlainani system tongo, process tongo. If jodi bo kono jaga atwi khlai khe chwng aboni borokni o student ni loge chwng tongo hai se. To je TSF rok khorang tisamani tongmani tisao. Tongmani borokni life bo hai nosto wngwi thang khe to je phainai exam rwi tongnai tabo Kokborok ya phano jekunu exam rwi tongnai rok bondo ni twi phano borok bo same soman wngthwng hai hinwi se borok to exam bo mariya, jotono exam mariya wng hai borok siddhanto khaikha. Actually exam mariya ang no abono sanai, abo thik ya. Karon prottek chhatro chhatrini jibono kaisa exam khub important. Hingke nwng tabuk strike ringwi borokni exam no dera rwi rwmani, abo to thik ya. Nwng jeta ang puila no sakha, Kailabarini sai important kintu bini exam ya, bini life ni most important exam student ni wngkha bini exam, board exam. Kailabarini sai abo bisi important ang kha khlaiya as a Sujit Tripura. So ang request khlaina nwng jehetu Kailabari rokno bai gari yakarwi rwi mano, ambulance rokno yakarwi rwma khe exam rwnai rokno nwng yakarwi rwdi, at least borokno, because borokni career ni abo khub important. Kuno karone 2 din pichai phano thangkha, bo je preparation nai tongmani, o preparation o bo kisa problem create oi, because ang bo ekjon student, bini problem oi mano. So abono ani request tongo.